Bandaríkjaforseti fordæmdi öfgahópa hvítra þjóðernissinna á rasista í ávarpi í Hvíta húsinu í dag í kjölfar tveggja fjölda skotárása vestanhafs helgina, þar sem 30 manns féllu. Einn alvarlega slasaður eftir árekstur við Rauðhóla á Suðurlandsvegi í dag. Þung umferð liggur í átt til höfuðborgarinnar. Lögregla segir að skemmtanir helgarinnar hafi að mestu farið vel fram. Hávaði frá hvalaskoðunarskipum gæti truflað grindhvali svo þá rekja á land. Þetta álit líffræðings hjá Hafrannsóknastofnun. 70 hvalir hafa drepist eftir að hafa gengið á land í sumar. Þúsundir mótmælenda tókust á við lögreglu í Hong Kong í dag þriðja daginn í röð. Mótmælendur kölluð eftir allsherjar verkfalli og lestar og flugsamgöngur fóru úr skorðum. Aðdáendur gullauga og rauðra eiga gott haust í vændum því það stefnir í afbragðs kartöflu uppskeru. Kynslóðirnar vinna saman í Þykkvabæ við að koma jarðeplunum í hús. Gott kvöld. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, fordæmdi öfgahópa hvítra þjóðernissinna og rasista í ávarpi í Hvíta húsinu í dag í kjölfar mannskæðra skotárása vestanhafs helgina. Hann lýsti hins vegar ekki yfir stuðningi við hertar reglur byssueign. The shooter in El Paso posted a manifesto online consumed by racist hate. In one voice, our nation must condemn racism, bigotry, and white supremacy. These sinister ideologies must be defeated. Hate has no place in America. Hatred warps the mind, ravages the heart, and devours the soul. Trump hefur verið harkalega gagnrýndur undanfarna daga fyrir orðræðu sem margir telja að kyndu undir ofbeldisverkum. Fjöldamorðinginn í El Paso skildi til að mynda eftir sig yfirlýsingu þar sem orðalagið kallast á við ýmislegt sem forsetinn hefur sagt innflytjendur. Trump hefur verið tregur til að fordæma hópa hvítra þjóðernissinna en hann gerði það afdráttarlaust í dag. Trump lýsti hins vegar ekki yfir stuðningi við endurskoðun laga byssueign Bandaríkjamanna heldur beindi sjónum að geðheilsu. We must reform our mental health laws to better identify mentally disturbed individuals who may commit acts of violence and make sure those people not only get treatment, but when necessary, involuntary confinement. Mental illness and hatred pulls the trigger, not the gun. Dagurinn hjá Trump byrjaði reyndar á Twitter þar sem hann hvatti til að lögum byssueign yrðu endurbætt, mögulega í samhengi við breytingar á lögum innflytjendur. Hann minntist ekki á þetta í ávarpinu í dag, en lagði hins vegar til að dauðarefsingir eru tekinu fyrir fjöldamorðingja. Eitt þeirra sem særðust í árásinni í El Paso á laugardaginn lést á sjúkrahúsi í dag. Árásin þar kostaði þannig minnst 21 mannslíf, 9 manns féllu í árásinni í Dayton í Ohio í gær. Þrír voru fluttir á slysadeild þar af einn alvarlega slasaður eftir árekstur tveggja bíla á Suðurlandsvegi skammt austan við Rauðhóla í hádeginu. Veginu var lokað í rúmlega klukkustund en hann var opnaður 2. Bílarnir komu úr gagnstæðum áttum. Og þung umferð liggur í átt að höfuðborgarsvæðinu og búast má við töfum og hægri umferð við borgarmörkin. Birkir Blær Ingólfsson staddur á Suðurlandsvegi. Hvernig lítur þetta út núna? Það er talsverð röð af bílum hérna við borgarmörkin og þung umferð þó að sé kannski ekki beinlínis flöskuháls. En hjá mér er hann Hlynur úr umferðardeild lögreglunnar. Hvernig hefur umferðin gengið í dag, Hlynur? Umferðin hefur gengið vel, en því miður þá var eitt alvarlegt umferðarslys hérna hjá okkur. En fyrir utan það hefur hún gengið vel. Og er hún að léttast núna með kvöldinu? Hún er örlítið að léttast. En það er ennþá eins og fólk sér þungu umferð hérna við fyrsta hringtorkið á Suðurlandsveginum. Þannig að fólk þarf að gefa sér góðan tíma bara. Og hvað þarf fólk að hugsa út í þegar það leggur í hana á svona degi? Ég myndi segja aðalatriði sé bara eins og ég segja að leggja snemma stað, gefa sér góðan tíma í að komast á milli staða. Og spenna beltina sjálfsögðu, strekkja beltin og fólk sem er með börn í bílstólum. Ég vil minna þau á að festa beltið betur. Það hefur komið upp einstaka tilvitið það sem að börn hafa verið laus í beltunum í bílstólunum. Passa það.
En þessi helgi, þetta langsamlega mesta ferðahelgi ársins eða hvað? Nei, ég myndi ekki segja það að þetta sé stærsta helgi. Þetta dreifist frekar jafnt yfir allar helgar yfir sumarið. Það kannski eftir veðrinu svolítið. Hefur það breyst á síðust árið? Já, þessi verslunumanna helgi ekki eins svakalega stór í umferðinu eins og hún var hérna í gamla daga. Þetta búið að jafnast svona yfir árið, yfir sumarið. Það nefnilega það. En það var mikið að vera á landinu öllu helgina. Hátíðarhöld virðast hafa farið vel fram helgina ef marka má upplýsingar frá lögregluembættum. Útihátíðir voru víða með tilheyrandi mannfjölda og gleði. Í Reykjavík voru haldnar innipúkahátíðir fyrir þá sem ekki treystu sér til að leggja land undir fót til að komast á skemmtun. Tæp 400 útköll rötuð inn á borð lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu yfir helgina en hún gefur ekki upp hversu mörg þeirra teljast alvarleg. Lögreglan í Eyjum segir að þjóðhátíðin þar hafi farið vel fram. Engu að síður voru útköllin samtals 222. 17 hegningalagabrot voru framin, þar af 9 líkamsárásir og 2 þeirra alvarlegar. Önnur árásin átti sér stað á VIP-tjaldsvæðinu við Áshamar, þar sem einn maður höfuðkúpu brotnaði og liggur enn á sjúkrahúsi. Lögreglan í Vestmannaeyjum óskar eftir vitnum að þeirri árás. Tennur voru brotnar í öðrum og þriðji maðurinn kjálkabrotnaði í Eyjum helgina. 24 fíkniefnabrot rötuðu inn á borð lögreglu og 2 voru gripnir við sölu fíkniefna. Fjölskylduhátíðin ein með öllu var haldin á Akureyri. Þar komu 160 málin á borð lögreglu, 35 voru teknir fyrir ofhraðan akstur, 2 líkamsárásir voru kærðar, önnur þeirra stórfelld, 6 gistu fangageymslur og 1 var tekin fyrir vörslu fíkniefna. Lögreglu fulltrúi á Akureyri segir engu að síður að heilt álitið hafi skemmtana hald farið vel fram. Evrópumeistaramótið í Mýrarbolta fór fram í Bolungarvík. Þar var mjög rólegt yfir helgina að sögn lögreglu fulltrúa á Ísafirði. Allt í allt sinnti lögregla 130 útköllum. Flest voru þau vegna hraðaaksturs. Einn var tekin ölvaður undir stýri, engin fíkniefnabrot komu upp, engin líkamsárás og engin gisti fangaklefa. Í Neskaupstað var neistaflug. Að sögn lögreglustjóra á Austurlandi var dálítill erill hjá lögreglunni en engin alvarleg mál. Hvorki líkamsárásir né fíkniefnabrot og engin gisti fangaklefa. Hátíðin Flúðir Vestló fór fram á Flúðum helgina. Að sögn lögreglufulltrú á Suðurlandi fór helgin fram úr björtustu vonum lögreglunar. Nokkuð var umferðalagabrot og hátt í 80 manns voru kærðir fyrir ofhraðan akstur. 20 manns voru teknir ölvaðir undir stýri. Ein minniháttar líkamsárás var kærð að fara nótt laugardagsins og 3 fíkniefnamál rötuðu inn á borð lögreglu. Hvalaskoðunarskip geta ruglað hvalavöður og áttaskinn þeirra mati líffræðings hjá Hafrannsóknastofnun. Hann segir eðlilegt að skoða hvort takmarka þurfi hvalaskoðunar ferðir. 70 grindhvalir hafa drepist í sumar eftir að hafa leitað á land. Fjórtán grindhvalir drápust í Garðskagafjöru aðfaranótt laugardags. 11 kýr og 3 tarfar. Hræin hafa vakið mikla athygli og fólk hefur gert sér ferð í fjöruna til að virða þau fyrir sér. Stærsti hvalurinn var 4,5 metri. Líffræðingur hjá Hafrannsóknastofnun segir líklegast að dýrin sé að elta 8 villt forystudýr. Og svo reyndar frétti ég nú af hópi hérna inn í, eða sennilega þessi hópur sem var hérna inn í Faxaflóanum. Og það voru 6 hvalaskoðunarskip í kringum. Þannig að mér finnst nú ekki ólíklegt að það gæti nú líka truflaðu þetta hávaði frá skipum. Þannig að kannski er aukin túrist með að rugla hvalina? Maður sagði það alveg fyrir sér ef að hvalaskoðun er aðgangsör, þá getum gert það. Finnst þér þá þurfa að stýra aðganga hvalaskoðun á einhverju leti? Já, það er sjálfsir ekki mitt í að segja til það, en finnst það er þetta að það sé skoðað. Hvalavöður hafa ítrekað leitað á landi í sumar. 50 grindhvalahræ fundust á Löngufjörum í júlí. Að auki var hvalavöðu snúið við á rifi fyrr í júlí og síðustu helgi voru björgunarsveitir kallaðar út vegna grindhvalavöðu á grunnsævi á Reykjanesi. Hlýnun sjávar, er það einhver leiti ástæða? Ég ekki nema þá að sé að göngur dýrana hafi færst nær landi vegna þess. Mér þætti það ekkit ólíklegt að það væri svona hluti af því. Á Löngufjörum taldi umhverfisstofnun best að láta náttúruna hvalshræin. Þau væru byrjuð að grafast í sandin og langt frá alfara leið.
Hræ þeirra sem strönduðu neðan við útskálakirkju eru hins vegar steinsnar frá garði. Því þurfti að hafa hraðar hendur við að fjarlæga þau, áður en lykt fær að berast yfir þorpið. Björgunarsveitin Ægir hefur staðið í ströngu síðustu daga við að sökkva hræjunum. Þar að auki var einn hvalur urðaður við Garðskagavita í dag, en hræ hans hafði rekið út þegar flæddi að og síðan strandað aftur þar. Ekki komið á hreint hvað þetta mun kosta sveitafélagið Suðurnesjabæ sem bar ábyrgð á því að hræin yrði fjarlægð. Þúsundir mótmælenda streymdu út á götur Hong Kong í dag þriðja daginn í röð til átaka kom milli þeirra og lögreglu sem meðal annars beitti táragasi gegn mótmælendum. Lestar og flugsamgöngur í borginni fóru úr skorðum. Á alþjóðaflugvöllunum í Hong Kong var meira en 200 áætlunarferðum aflýst. Mótmælaaðgerðir í Hong Kong hófust fyrir þremur mánuðum eftir að stjórnvöld lögðu fram umdeilt frumvarp framsal íbúa til meginlands Kína. Og hingað kominn Helgi Steinar Gunnlaugsson, alþjóðastjórnmálafræðingur, þú búið bæði í Kína og í Hong Kong og mótmælin svo kom fram, mótmælin spurt út frá þessu umdeilda frumvarpi, en þetta ristir mun dýpra en svo það ekki. Jú, svo má segja, það, svona til að í raunin skilja hvað að gerast í Hong Kong núna, þá þarf að skilja forsöguna bak við þetta. Kína náttúrulega missir hérna Hong Kong 1842 eftir fyrsta opiumstríðið og þá verður Hong Kong í raunin bresk nýlenda alveg í 150 ár. Svo 1997 þá Hong Kong skilað aftur til Kína undir sem sagt, þessari ein þjóð tvö kerfireglu. Þannig að Hong Kong tæknilega séð undirstjórn Kína en nýtur ennþá all þessi lýðræðislegu þægindi sem þeir höfðu undir Bretastjórn. Og það sem hefur verið að gerast á undanförnum tveimur áratugum er að stjórnvöld í Peking virðast vera svona flýta meir og meir fyrir aðlögunarferli Hong Kong að meginlandsins. Og það að falla í grýttan jarðveg svo... Í rauninni, jú, þetta er sko, þetta frumvarp sem var að koma núna í ár var í rauninni bara kornið sem fyllti mælinn. Þeir reyndu þarna 2003, var reynt að koma inn lagafrumvarpi gegn niðurrifsstarfsemi. Svo 2012 er reynt að skilda börnum til að sækja kúrsa kínverska þjóðernishyggju og svo 2014 hafa reynt að hafa afskipti af kosningunum þannig að þetta er ekkert nýtt. Þetta er bara, hefur bara aukist í gremjuna í ríginn á milli Hong Kong og meginlandsins. Þetta eru fjölmenn mótmæli, það búa meir en 7 miljónur í Hong Kong. Njóta mótmælendur víðtæks stuðnings, hvernig er það? Jú, svo sem, ég myndi segja örugglega meira núna heldur en áður fyrr. Alltaf voða erfitt að fá kannski svona beinar tölur þetta allt saman en við erum að sjá núna svolítið breytt landslag. Til dæmis núna í dag var 14.000 mann sem tóku þátt í rauninni í fyrsta viðtaka verkvallinu sem hefur verið í Hong Kong í meirinn 50 ár. Þannig að það markar tímamót? Já, það markar tímamót. Það var líka dæmi það Carrie Lam, ríkistjórinn í Hong Kong, leta út úr sér í júní af sem móðir myndi hún aldrei leifa börnunum sínum að taka þátt í mótmælunum og í kjölfari mættu 6.000 mæður niður á torgið til Hong Kong og mótmæltu einmitt þessari hugsjón. Einmitt. Örstutt áður en sleppi er regnhlífar eru áberandi í þessum mótmælum. Hvað merkingu hafa þær? Já, sem sagt 2014 þegar mótmælin byrjuðu þá notuðu einmitt námsmenn regnhlífar til að verja sig gegn táragasi og aðallega piparúða. Þannig þetta var svona hálpartinn í raunni, varð því raunni að svona tákni, bara rétt eins og pottarnir og bönnunar voru í búsáhaldabildingunni hjá okkur. Einmitt. Og við þess að þeir vilja halda í það einmitt en þann dag í dag. Já. Kæra þakki fyrir komuna Helgi Steinar. Já, takk sem leys. Og við snúum okkur öðru, gert er ráð fyrir að nánast öll lögbýli og fyrirtæki í landinu muni eiga að kosta á háhraða nettengingu í árslok 2021. Samgöngu og sveitarstjórnarráðherra segir að verkefni bæti lífskjör íbúa í dreifðari byggðum landsins. Stjórnvöld hafa unnið að því frá árinu 2016 að tengja ljósleiðar inn á heimil og fyrirtæki í dreifðari byggðum landsins í gegnum verkefni Ísland ljóstengt. Markmiðið er að 99,9% lögheimil og fyrirtækja eigi kost á háhraða nettengingu í árslok 2021. Við áætluðum 34 milljarða úr ríkissjóði í þetta uppálega og að tengja 3700 staði en það verða 6000 tengdir fyrir lærri upphæðina, það að segja 3 milljarða úr ríkissjóði. Það held ég stórkostlegur árangur og vel farið með ríkisfé í þá gríðarlega góðs málefnis. Nú þegar hefur ríki varið tæpum 2 milljörðum til verkefnisins. Í fjármálaáætlun ríkisins gert ráð fyrir 964 milljónum króna til sjóðsins næstu 2 árin. Þá hefur verkefnið einnig fengið útluta fjármunum á grundvelli byggðaráætlunar sem nemur 300 milljónum króna. Tilgangurinn að bæta búsetuskilyrði og fjölga tækifærum landsmanna til atvinnusköpunar land allt. Frá því að verkefni hófst árið 2016 hafa 45 sveitarfélög fengið styrki eða lofurðum styrki fyrir 5.950 stöðum.
Fimm sveitarfélög hafa sótt styrki úr loka úthlutun sem fer fram árið 2020. Þá standa framkvæmdir við lagningu ljósleiðara yfir í nokkrum sveitarfélögum í sumar. Sigurður segir að sveitarfélögin hafi tekið mjög vel í verkefnið og fylgt því vel eftir. Þetta auðvitað bylting, bæði í samskiptum, möguleikum á að taka inn sjónvarp. Og svo þetta tækifæri fyrir fólk að setjast í raun og veru að það sem það vill búa og vinna sínum hugðarefnum vegna þess að þá þessi nýji vegur, þessi fjarskiptavegur, þá hann kominn og það skiptir ekki máli hvort þú ert hér að senda hér gögn frá einu húsi til annars hér í Reykjavík eða hérna landshorn á milli og þetta gríðarlega mikilvægt fyrir landið allt en fyrir bara Ísland sem samfélag þá þetta frábært að við séum að stefni það að ná þessu 99,9% tengingum á þessum tíma. Pakistanar hafa fordæmt þá ákvörðun indverskra stjórnvalda að afnema sérstök réttindi íbúa í indverska hluta Kasmírs héraðs. Þúsundir hermanna hafa verið sendar þangað og útgöngubann hefur verið í gildi í héraðinu. Það varð uppi fótur og fit á þinginu í Nýju Delhi í dag þegar stjórnvöld tilkynntu þessa ákvörðun. Þetta þýðir að felt hefur verið út sérstakt ákvæði í stjórnarskrá Indlands sem veitir héraðinu sjálfstjórn og íbúum þess sérstök réttindi eins og þau að íbúar þar hafi einkarétt á opinberum störfum og að eiga landi í héraðinu. This revocation of these two articles, there can any Indian citizen will be able to grab land in occupied Kashmir, he can be citizen of Kashmir. Þúsundir indverskra hermanna hafa verið sendar til Kasmír. Þar hefur útgöngubann verið í gildi og sím- og netþjónasta tekin úr sambandi og stjórnmálaleiðtogar héraðanu verið settir í stofufangelsi. Meirihluti íbúa í Kasmír eru múslimar. Margir þeirra trúa því að með þessari ákvörðun vilji stjórnvöld í Nýju Delhi fjölga hindúum í héraðinu. We believe that the presidential order on Article 370 by the Modi government is basically a constitutional coup. This is an attack on the constitution and this amounts to burning the bridges which connected Kashmir to the rest of India. Og það bætir ekki úr skák að svæðið hefur verið bitbein Indverja og Pakistana síðan ríkin tvö fengu sjálfstæði frá Bretum árið 1947. Ákvörðun Indverja hefur verið fordæmd í Pakistan. ऐसे कोई मंजूर करने की कोशिश किया राजस्थान अगर मैं बल्ला आपको यकीन दिलाता हूं राजस्थान का मर्दोजान बच्चा बच्चा अपनी फौज के साथ खड़ा होगा और हमने कुछ हिसाब पुराने भी चुकाने हैं दुश्मन के साथ पिछले 72 साल से जो कश्मीरियों के साथ जो जुल्म करता रहा है उस पर भी और एलओसी के ऊपर भी तो इंशाल्लाह हिंदुस्तानी फौज का हमने जो है कब्रिस्तान बनाएंगे इंशाल्लाह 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 कश्मीर के अंदर Fjöldi Íslendinga sem heimsækir tjaldstæðin í Snæfellsbæ hefur fjórfaldast síðan í fyrra. Innlendir ferðalangar hafa fyllt í skarði sem fækkun erlendra ferðamanna skilur eftir. Það voru blikur á lofti í íslenskri ferðaþjónustu þegar lággjalda flugfélagið WOW Air varð gjaldþrota í mars og erlendum ferðamönnum hefur fækkað 20% á milli ára. Á tjaldstæðunum í Snæfellsbæ hefur erlendum ferðamönnum fækkað en Íslendingum fjölgað á sama tíma 308%. Íslenskir tjaldgestir eru nú í meiri hluta en því var öfugt farið í fyrra þegar erlendir ferðamenn voru fyrir ferðameiri. Og það mikil traffík Snæfellsnesið sem vinsæll áfangastæður í dagsferðum, svo það víðar en á tjaldstæðum sem eftirspurn eftir þjónustu hefur aukist. Það náttúrulega búið að vera rosalega gott veður hjá okkur. Það hjálpi mikið til. Og líka fólk kannski vill fara eitthvað annað, ekki alltaf á Suðurlandi eða austur, norður, fara svolítið út fyrir hringinn. Heldur að gjaldþrot WOW Air hafi eitthvað með þetta að segja? Já, alveg örugglega. Fólk hefur bara, förum ekki útlanda í ár, villum bara fara að tjalda, fyrir útilegu, skoða Ísland. Og Íslendingarnir eru aðeins fyrirferðameiri en erlendu tjaldbúðarnir. Svo mjög að á Hellissandi verið að stækka tjaldstæði og búa til betri aðstöðu fyrir hjólhýsi. Og hvernig eru Íslendingarnir að ferðast? Hvað eru þau með í eftirdregi? Flestir eru með hjólhýsi, svo koma fellhýsin, svo húsbílarnir. Þetta er Íslendingarnir. Maður eru svolítið hissa, maður fara að rukka, svo einhver í kúlutjaldi. Þannig byrja oft að segja bara, can I help you? Svo bara kemur alltaf með ávarpmann á íslensku. Ó, fyrirgeðu, bara, fastu verið svo ekki íslendingalegur. Kartöflu uppskeran á Suðurlandi fer vel af stað. Kartöflubóndi í Þykkabæ segir að innfluttar kartöflur komi aldrei í stað þeirra íslensku. Gullaugað og þær rauðu verði alltaf vinsælastar.
Hér höfum við glænýjar íslenskar kartöflur, gullauga sem eru komið í verslanir strax hádegisbil á morgun. Birgir, hvernig hefur uppskeran gengið? Hún hefur bara gengið bara ljómandi vel. Við erum búin að taka upp núna hverjum degi í mánuð. Við byrjuðum hérna 3. júlí og það er svona með svona fyrsta móti. Í maí er útsæði gróðursett í jörð. Plastdúkurinn er tekin af um miðjan júní og fyrsta uppskeran af svokullum prímjerkartöflum lítur dagsins ljós um mánuði síðar. Margir bíða þó spenntir ár hvert eftir gulllauganu og þeim rauðu íslensku. Alveg sama hvað er flutt inn, það fólki finnst þetta best, svona gulllaugar rauða íslenskar, það eru svona þéttastar í sér og þeir eru, já, allan að við höfum ekki fundið erlendiskartöflu sem bræðast eins og þetta. Kaupendum er þó ekki sama hvers lags kartöflan er. Stærðin spilar stóra rullu. Við stöðum yfir litlu vöxtin og hérna til þess að kartöflan verði þannig að ef hún myndi spretta í mánuði viðbót þessar gulllauga og þá eru þetta allt svo stórar og fólk er ekkert að vill ekkert fá endilega einhver saga svona í botninn til sér sjóða sko. Og til að koma kartöflunum í verslanir þurfa ungir sem aldnir að leggja hönd á pló. Birgir ekur traktornum sem teymir upptökuvélina og þar vinna systurnar Anna Móa og Þórhildur hörðum höndum með dyggri aðstoð afa síns. Ekki ein einasta skemmta kartöfla sleppur í gegn. Við erum að taka moldarköglana og mömmurnar. Og mömmurnar, hvað er eiginlega mömmurnar? Það er svona karpulur. Svona. Þetta er slæma og þetta er venjulega. Þetta er venjulega og þetta er slæma. Og hvað gerum við kartöflurnar sem við viljum ekki fá í sekkinn hana? Við setjum þær falla. Ég ætla að vona að þessi uppskera náu saman við næsta ár. Þannig að ég vona það. Og hún lofa góðu, þannig þú mátt kannski bara alveg vona það. Já, ég held að það er náttúrulega bestur okkur að það bara náu saman og þá þurfum við ekki að fljúga með þessar kartöflur til landsins eða sigla. Úr sunnlenskri sól þá ætlum við að huga að veðri, það verður norðan strekkingur landið norðvestanvert, en annars hægari breytileg átt einkum landið sunnanvert. Skýjað mestu og víða lítilsátt á skúrir, hiti á bylinu 8 til 17 stig, hlýjast sunnanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar strax að loknum íþróttum. Og talandi það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson ætlar að segja okkur hvað ber hæst í íþróttafréttum kvöldsins. Heimsmeistaramót íslenska hestsins hófst í Berlín í dag með keppni í kynbótadómum. Þrír Íslendingar komust á verðlaunapall þegar heimsleikunum í CrossFit lauk í gærkvöld. Og stórskotalið Kylfinga mætti til leiks í einvígið á Nesinu, árlegt góðgerðarmóti í golfi á Seltjarnarnesi í dag. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Bandaríkjaforseti fordæmdi öfgahópa hvítra þjóðernissinna og rasista í ávarpi Hvíta húsinu í dag í kjölfar tveggja fjölda skotárása vestanhafs helgina þar sem 30 manns féllu. Einn er alvarlega slasaður eftir árekstur við Rauðhóla á Suðurlandsvegi í dag, þung umferð liggur í átt til höfuðborgarinnar. Lögregla segir að skemmtanir helgarinnar hafa mestu farið vel fram. Hávaði frá hvalaskoðunar skipum gæti truflað grindhvali svo þá rekja á land. Þetta er álit líffræðins hjá Hafrannsóknastofnun. 70 hvalir hafa drepist eftir að hafa gengið á land í sumar. Þúsundir mótmælenda tókust á við lögreglu í Hong Kong í dag. Þriðja daginn í röð, mótmælendur kölluðu eftir allsherjar verkfalli og lestar og flugsamgöngur fóru úr skorðum. Og aðdáendur gullauga og rauðra eiga gott haust í vændum því það stefnir í afbragðs kartöflu uppskeru. Kynslóðurnar vinna saman í Þykkvabæ við að koma jarðeplunum í hús. Þessum fréttatíma er lokið, næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.